Anakan dia salah napai ya lagu pamut lagu itu lapi kami bahagia pulang bahagia pulang hati dan sama ibu lanti gowari joka patah lusuan endinyo makati kalau gue konan balita Siti Doyah ya. ai ngalang balia kita babalia kita pandang dilahi aku nangama di dalam ramuan kasado Permintaan orang dapur cie ya. Ka Siti Doyah, beko penetiknya Siti Juari. Kanda uni Siti Dalia badendah bagai lajak cako saja cako neni nelai
anak kandung tinggal nak bayi mane bau sawo lalu lalu nak bujang dewa ketika semoga bahagia lagi ini lagi tak gunain Tuhan bisa serahkan sudah jadi saja dirinya wedekan yang elola dia dicoba manden bangan we bakanda nyampang gadangan aden isu ayana nang ditanyakan ayah indah aja mandelai kunain sin sang dia. oi bila Tuhan kapasuranti kapasien si Tuhan bilang di jauh kapasien suyama oi pulang kajar Bari-lari ada sana kan lagi ya kami mano mama pekio basano ini ko kami mano basano ini
Oi batu merah nanakan dua ngoi untuk apa nemo Embang semua nanakan dua ngoi Hai tampe mani Panembo semua nanakan dua ngoi Katampe baju abang lapenan dari tuanai oi simpang caduang handa manja lawan anak kedua ngoi kau toilang manja lang tuanai kau toilang anti kanade dengan anak kedua ngoi anti kana salu angla sadange lo ada tiaroi oi kita pulang angla sadange lo anak kedua ngoi lagi pape iya lama waktu sana kasadonyo dek ari lama nunjukan jam 3 lewai nan gurau sarang elok kituatikan sabab kini ko ado pantun anak dendang dan mangisi ataupun jurumudi salah menyampaikan pasan ataupun pasan nan indak tabacokan kami sebagai kru nabatuke semalam kini meminta maaf banyak-banyak kabake mama dun sanak kasadonyo de hari lalari malam dan kami izin untuk babaliak pulang. Guru kami buka jo bismillah, kami tutup jo alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.